Bilten Spor, mersi pour ki'n gard randevou avek Lekip. Mon konmans avek foutbol. Lekip Sesel ki pe pran par dan konpetisyon COSAFA in zwe zot dezyenm match group yer kont Madagaskar. Sesel in konn son dezyenm match draw 1-1, ki fer Madagaskar i reste premye dan sa group A avek 4 pwen devan Mozanbik ki fer viktwar 3-0 lo Komor e i annan 3 pwen. Sesel i trwazyenm dan sa group avek selman 2 pwen apre de draw. Demen, Mozanbik pou zwe kont Sesel e Madagaskar pou zwe kont Komor. E lo kote lokal, i annan lekip Tigers ki'n konn son trwazyenm viktwar dan lig dezyenm divizyon. Yer, sa lekip baze Anse Boileau i fer viktwar konvenkan 4-0 lo Perseverance, lekip ki ankor touzour a la resers zot premye pwen dan sa divizyon. Sa viktwar pour Tigers i met zot dan setyenm pozisyon avek 10 pwen. Perseverance an blan ek rouz ti'n vin avek lentansyon ganny zot premye 3 pwen, sinon premye pwen apre set match. Sa lekip pe konn en sezon ase difisil, kot la zot napa okenn pwen, me par kont 29 gol in ganny mete kont zot, konpare avek selman set pour zot. Tandis ki zot oponan Tigers, li ki sa sezon in ganny servis ansyen lantrener St Louis Nigel Fremino, i ase konfortab dan milye klasman. E yer zot ti'n vin tou pour konsolid zot pozisyon. La dan premye lanmwatye, ti sa lekip an oranz baze Anse Boileau ki ti dominan. La zot ti met milye laplenn ek defans Perseverance anba bokou presyon, zis parey isi, me lesey Damien rat pour pas par lao bar. Tigers ti kree sans apre sans fas kont en Perseverance tou dezorganize, ki dan sa premye lanmwatye pa ti'n pran en shot lo gol zot oponan. Lafason ki sa match ti pe ale ti kler ki nenport ler ti pou annan en gol pour Tigers, e sa ti vin zis avan lafen premye lanmwatye. Damien rat i lev byen son free kick, e san fer gran zefor, Clyde Naiken i bat keeper Michael Leon pour met son lekip Tigers devan 1 gol lo 0, lavans ki zot ti antre avek dan vestyer. Dan dezyenm lanmwatye ti annan en pti amelyorasyon dan kalite zwe sa lekip an blan Perseverance. La zot ti pe kapab konstri byen zot bann latak, me zot finisyon pa ti alaoter. Legzanp ti lo sa corner kot Richard Javot ti'n kapab fer pli byen ki sa. De lot kote, Tigers zot ti a la resers sa dezyenm gol ki ti pou fer zot pli konfortab dan sa match. Isi sa header pour fini lo bar. Parey dan premye lanmwatye, sa lekip ti reste dominan e zot pou souliny zot dominasyon letan zot ganny en free kick zis an deor kare, swivan fot lo kaptenn Frankie Naiken par Marcello Dufresne. Naiken pou plas son free kick ater dan baraz, la keeper Leon i ganny bate pour en dezyenm fwa. Perseverance ti'n kapab redwir skor toudswit apre, me ankor enn fwa Michel Buika pa pou kapab pase devan keeper Dean De Comarmond. Pour sa sans gate, Buika avek son lekip pou ganny pini avek en trwazyenm gol. Avek lizye sa enn ti fasil, me pour keeper Leon ti paret difisil. La Clyde Naiken i met son dezyenm gol e trwazyenm pour Tigers. Si ti'n devret annan en gol pour Perseverance, sa ti'n devret vin dan 77yenm minit. Lesey Buika i ganny repouse par keeper De Comarmond e boul i tonm dan lipye Julio Suzette, ki pa pou kapab fer konte, menm parey avek Buika. E ankor pour sa trwa sans manke, zot pou ganny pini avek en katriyenm gol. Sa fwa si scorer ti Marcus Esparon. Donk viktwar 4-0 i fer ki Tigers i bouz dan setyenm pozisyon avek 10 pwen, tandis ki Perseverance zot touzour dernyen lo klasman san okenn pwen. Premye half ti vreman dezapwente par lapar lekip, me selman dan changing room nou'n koze e zwer nou'n aranze, e zwer par kont dezyenm half ti'n fer vreman byen, in fer zot rol e ti vreman byen, nou'n ganny ankor trwa gol dezyenm half ki ti vreman byen. E la nou next game ek St Francis i pou vreman difisil ankor, me par kont nou annan zis 2 zour, 3 pour rekipere e nou ava retournen dan training e la prosenn fwa nou bezwen fer ankor en rezilta ki vreman pozitif, aranz nou klasman lo latab. E wi, spor lo delo, depi sa semenn konmanse, i annan bann lakours Seychelles Regatta ki'n konmanse, e ozordi i trwazyenm lazournen. E se 727 Sales Bag ki'n pas premye, son skipper Justin Metro, e Julbo i pas dan dezyenm pozisyon avek skipper Alexis Loisson. E bato C'est la Vie i pas trwazyenm avek Anthony Marchand konman son skipper. Lakours ozordi in sorti Praslin, fer letour Curieuse. Apre sa trwazyenm lakours, se bato C'est la Vie ki premye lo klasman, dezyenm i ISPC Mason's Travel, ki son skipper i Frank Yves Escoffier, e 727 Salesbag i trwazyenm. Kontinyen bilten avek volleyball, lekip Beau Vallon in konn zot trwazyenm viktwar konsekitiv apre ki zot bat New Boys 3 set lo 2. Aprezan, sa lekip baze Beau Vallon pe mazin vin target tit Lig Nasyonal pour sezon 2018. Se te dan prezans ansyen zwer lekip Beau Vallon, Bernard Bijou, en pilye sa lekip dan lepase, sirman la sa letan Beau Vallon ti en lafors, ki sa lekip Beau Vallon ti annan pour bezwen lager dir kont zenn lekip New Boys. La en premye set kot tou i byen konmanse, ler skor ti preski dir ase kole, 8 partou. Me bann zwer lantrener Marie-Ange Bouchereau, zot ti annan zot moman for dan sa set, sirtou atraver bann latak ki ti pe byen konbine, 20-19, fors lantrener Ruby Joseph la pour lekip New Boys esey koste avek bi ki zot kapab fer en diferans. Toudswit, New Boys i fer skor ariv 23 partou, en set byen pour toulede lekip, me Beau Vallon pa pou les nanryen pase, sirman zwe byen, la se zot ki fer en diferans, pran sa premye set 25 lo 23, enn tre pros, 1 lo 0, keksoz tonm byen pour sa lekip Beau Vallon ki fek fer tonbe Premium Spikers dan round Premye Lig. Alor zot kontinyen byen dan sa demars, parey zot ti pe zwe la dan dezyenm set kont New Boys, ki par ler zot zwe i monte desann, e la se te senpleman sa ki Beau Vallon i fer ler zot reisi fer en pti pe dan zot zwe. Me sa lekip New Boys pou fer sir ki Beau Vallon i bezwen kalkil de fwa ler ki zot New Boys zot pran en pti pe lavans 21 lo 18. Bann zwer kapitenn Panagari fer sir keksoz pa vin mal pour zot, pa en kalite zwe ki petet zot pou perdi. Alors la, zwe pli for ankor sa lekip Beau Vallon e lo latak Ricky Vel, Beau Vallon i pran sa dezyenm set 25-20, vedir la fer skor ariv 2-0, la keksoz vedir pli pre avek Beau Vallon pour met en lafen avek sa rankont. Me ler ki sa lekip Beau Vallon en lafors dan volleyball Sesel a lepok, zot fini krwar ki tou ti'n gannyen apre dezyenm set, me volleyball i ganny apre trwazyenm set. La sa lekip New Boys ti annan lot keksoz an tet, fer mwens fot e reste en kalite zwe zoli dan li menm pour kapab fer en diferans. La sa lekip New Boys kot a kot avek Beau Vallon, 15 ziska 17 partou. New Boys lanvi gannyen ti la, zot kalite sirman ti'n refer konpletman. Zot pran en bon direksyon la dan sa trwazyenm set. La sa rankont pas byen pour sa lekip New Boys. Trwazyenm set, zot pran 25-21 pour redwir sa set skor 1 lo 2. Beau Vallon ti'n zis les New Boys ganny en lot moral pli for dan sa trwazyenm set, alors vin pli konbatif dan katriyenm set. La zafer ti en pti pe difisil pour Beau Vallon, vedir New Boys i fer zot tande ki zot osi sa lekip an zonn, zot pe mazin tit lig premye divizyon sa sezon. En set ki toudswit skor i tonm byen dan sa faver lekip New Boys, e la ti enn tre pre 19-18 ziska 22 partou. Me leokri Beau Vallon pa pou ganny tande, me plito New Boys reste lo bon kote semen, bon direksyon, lezot zwe ganny gide par en pli bon determinasyon, lanvi gannyen, e ki pou pli bon fason ler ki Wilson Lesperance i fer sir la ki New Boys i pran keksoz dan sa katriyenm set, 25-23, egaliz skor 2 partou. Donk en senkyenm set ti neseser pour konnen lekel ki kapab fer en diferans ler ou pran kont ki toulede lekip ti'n donn tou dan sa rankont avek bi ki enn sirman pou sirman pase. Byen konmanse, ler skor i 2 partou, me apre New Boys les bann zofisye sa rankont les keksoz en pti pe kit zot, plito zwe zot lager parler avek desizyon bann zofisye. Sa pa ti bon ditou, toudswit la blok zot zwe konpletman, les Beau Vallon sorti avek bi ki keksoz ti en pti pe pli byen pour zot Beau Vallon. Rezistans New Boys ti mwens dan sa senkyenm set e Beau Vallon i fer sir ki fer diferans, zot pran senkyenm set 15 lo 6, fer skor fini 3 lo 2. Ebyen, anefe, nou de premye set, par kont, menm si nou defans pa ti pe mars parfetman, me selman latak avek blok ti pe marse. Me sa trwazyenm set ek katriyenm set, zwer in pran tro keksoz a la lezer. Nou krwar nou fini win match, nou pa'n kontinyen lager. nou defans pa'n mars vreman byen parey mon ti a swete, me par kont sa senkyenm set, si ti pe mars koumsa depi sa trwazyenm, nou ti'n fini win sa game 3 set 0. Kestyon large, lafatig in zwe en pe lo marmay, ou konnen avek lafatig ou perdi en pe teknik. Apre game i kit nou, skor i ale, nou konmans fer plis fot, e sa tim i arive gannyen, normal. E wi, nou letan ansanm i termin la pour ozordi. Gard randevou avek Lekip demen.